Bonswar e byenveni pour swiv bilten nouvel pour sa Lendi le 3 Desanm. Nou demar avek gran tit. Zofisye taks pe aprann ki mannyer pour pli byen administre peyman taks pandan en forum ladministrasyon taks dan bann pei Lafrik, ATAF, ki pe fer isi. En gran parti lavil Victoria ti san elektrisite bomaten apre ki serten kab PUC ki pas anba later ti'n andomaze avek en dril. Departman Lanplwa e ARID i dir ki zot pa satisfe avek santans ki lakour in pase lo Faisal Alam lo sarz trafik imen. E La Réunion in annan bagar ant bann zile zonn e lafors sekirite Port Est, kot gaz fer plere in ganny tire par lafors sekirite. Nou al lo bann detay aprezan. Pei i kapab ranmas plis reveni san bezwen takse travayer bokou alavenir, si tou dimoun ek biznes i pey zot taks parey zot devret. Sa ti fer sorti dan forum ladministrasyon taks dan bann pei Lafrik, ATAF, ki'n konmanse ozordi anba sipervizyon Komisyon Reveni Sesel. Sa forum ki pe fer kot lotel Avani Barbarons pe sansibiliz sa bann zofisye taks lo nesesite ki zot edik bann endividi e biznes lo lenportans pey taks. Pour gouvernman kapab finans bann servis esansyel parey ledikasyon ek lasante, i bezwen kolekte reveni avek tou dimoun ki fer larzan atraver en saler e osi bann ki aste e vann bann prodwi ek servis. Letan dimoun i fer vandalizm avek propriyete Leta, sa i larzan taks ki pe ganny gaspiye. E i enportan ki dimoun i vin pli konsyan tousala. Dan lepase, in annan bokou ka ki Komisyon Reveni in rankontre kot biznes pa pey taks ki zot devret. E Chairman Board Komisyon Reveni Sesel, Msye Christol Chetty, i dir ki i annan mezir ki zot pe pran. E si tou dimoun ti byen pey taks, petet serten problenm mank reveni ki nou annan, nou ti pou napa. Ou konpran? Donk, e petet avek sa, si nou kantite taks ki nou anmase kolektivman i grosi bokou, la nou kapab diminye lo rate ki dimoun i pey taks. Bann mezir ki nou pe pran, se par egzanp, nou pe met zot ankour, nou pe ekrir labank, bann labank pour retenir larzan ki antre dan zot biznes aktyel. Nou pe met pour serten lorganizasyon, serten dimoun ki vreman pa'n pey taks e ki nou per i sove, nou pe met restriksyon lo airport ki zot pa kapab ale, nou donn zot non lo airport avek limigrasyon. E i annan menm dan serten ka kot nou pou demann gouvernman pour pran zot paspor. Zisteman, avek bi ranforsi ledikasyon lo peyman taks, bann diferan lotorite ki kolekte taks sorti dan 28 pei Lafrik i isi pe asiste en forum lo ledikasyon ki mannyer pour edik dimoun e biznes lo lenportans ki zot pey taks ki zot devret. Bann zofisye Komisyon Reveni Sesel pe osi partisipe. Sa platform i apel Forum Ladministrasyon Taks dan bann pei Lafrik, ATAF. In konmanse ozordi e pe fer pandan sa semenn antye. Sekreter Egzekitif ATAF, Msye Logan Ward, i dir ki devwar bann travayer taks pour fer sa koneksyon ant sitwayen e gouvernman pour zot konn lenportans ek valer pey taks. I azoute ki osi enportan ki bann edikater taks i rapel gouvernman ki dimoun i ekspekte bon servis an retour akoz se zot larzan ki pe ganny depanse. Out of this next few days of training, we hope that the tax administrators here would be in a better position to teach the society how taxation works. Msye Ward i dir ki bann pti leta zil parey Sesel i devret rod fason pour sirmont bann defi ki lekonomi nimerik i anmennen, kot peyman i ganny fer atraver internet. Digital economy means the money may not reach the country, because you can actually have a holiday in a country like Seychelles and only spend a tenth of the cash here, and the money stays in the first world. And that is the big challenge that Seychelles and other island countries where tourism is very big and popular has to try and find a way to optimize its share of the taxes from something like the tourism industry. Chairman Board Komisyon Reveni, Msye Christol Chetty, i dir ki dan sa bann prosen mwan, SRC i annan plan al ver piblik pour edik zot plis lo taks ek son lenportans. PUC pe demann tou bann kontrakter pour kontakte zot avan ki zot fer okenn travay drile anba later, parey son bann norm ki'n etabli. PUC in lans sa lapel apre ki en gran parti lavil Victoria ti san elektrisite bomaten, apre ki serten son bann kab ki pas anba later ti'n andomaze avek dril. Sa domaz ti ariv avek kab PUC anba later, pa lwen avek roundabout Le Chantier, obor ansyen O Komisyon Land Sesel, la kot serten aktivite drile ti ape deroule. Isi kot nou pe debout la, pre kot Le Chantier roundabout, i annan bann kontrakter ki ti pe fer en geotechnical survey, kot zot ti pe fer coring, ti pe drile dan later pour zot tir bann sample. E ler zot ti pe drile, zot in dril egzakteman lo enn nou high voltage cable ki feed town area. E an rezilta sa, i annan bann konsomater dan rezyon Newport, Le Chantier, Victoria House, Oiladju Building, ti'n perdi kouran. E deswit, ler nou'n okouran pour dir i annan problenm, nou'n deploy nou bann dimoun pour fason pour nou kapab backfeed bann konsomater dan lavil. Akoz nou bann network i interconnect ek kanmarad, e nou nobou fer li, ki se idantifye kote fot i ete e backfeed bann konsomater ki napa kouran par bann lezot feed. Nou ti nobou fer sa within 3 zertan apepre. Distribisyon elektrisite ti ganny retabli dan lavil ver 1 er apremidi, apre ki bann konsomater ti'n sibir sa lenkonvenyans pour anviron 3 zertan. Pour dril lo en kab elektrisite ot voltaz i en risk tre danzere ki kapab fatal. Sa pa'n leka, me ki kantite domaz bann kab PUC in sibir? Sa ki nou'n deza fer already, by backfeeding, bann resours ki nou'n deplwaye, e osi bann reparasyon, kou reparasyon. Akoz nou pou annan bokou civil works pour nou pou fer la, akoz annan beton partou, e annan gran posibilite ranplas en bout kab osi, e fasilman ant 150 a 200 mil roupi. Msye Sunassee i dir ki PUC pa'n ganny met okouran ki ti pou annan sa travay drile. Sa menm si i en norm pour PUC ganny kontakte avan okenn drile i ganny fer anba later, zisteman akoz PUC i annan bokou son bann kab ki pas anba later. Avan okenn drilling ganny fer, sirtou dan lavil, i enportan ki PUC i ganny kontakte avan. E la ki nou fer, nou vin locate landrwa kot zot pe drile, nou vin locate avek nou masin, nou gete si napa okenn kab. E osi dan nou network, nou drawing nou annan, la ki nou fer, nou donn sak bann kontrakter drawing kote nou kab i pase, e nou locate, nou marke avek en lapenti kote nou kab i ete. Alor, i enportan ki pa zis fouye dan la, sirtou dan lavil, e kontakte PUC avan. Msye Sunassee i dir ki normalman bann kontrakter i kontakte PUC avan dril anba later, me dan sa enn ka i pa'n ganny enformen, e PUC pa ankor etabli lekel sa kontrakter egzakteman ki ti ape fer sa travay. In dir ki PUC pe fer son lanket pour etabli sa. Lakour Dapel in konmans ekout bann ka rapel ozordi. Enn parmi bann premye ka ki Lakour pe ekoute i Ralph Volcere kont Lotorite Lapwentman Konstitisyonnel. Sa i en ka ki Ralph Volcere in anmenn ankour pour kestyonn lentegrite e enparsyalite serten manm Lotorite Lapwentman Konstitisyonnel, CAA, e kot Lakour Konstitisyonnel ti dismiss sa ka. An tou, i annan 16 ka ki sa Lakour pe ekoute depi ozordi ziska Vandredi. Se nek le 14 Desanm ki Lakour Dapel pou rann zizman lo tou le 16 ka ki pe fer rapel. Departman Lanplwa e Lasosyasyon pour Drwa a Lenformasyon e Lademokrasi, ARID, i dir ki zot pa satisfe avek santans ki Lakour in pase lo Faisal Alam. An tou, Alam, en Bangladeshi ki pe viv Sesel, in ganny trouve koupab lo kat kont trafik imen. In kondann 3 an prizon e en lanmann 100 000 roupi pour kat sarz trafik imen, me sa bann sarz prizon pou mars ansanm. Sa santans ti pase lo Alam le 27 Novanm. Faisal Alam ti kondannen le 19 Oktob lo kat kont trafik imen. Sete Ziz Burhan ki ti rann zizman dan sa ka. Avan ki ti pas santans lo Alam, Ziz Burhan ti fer en demann ki probasyon pou fer en evalyasyon e soumet en rapor avek li. E apre plis ki en mwan, Ziz Burhan ti finalman pas santans lo Faisal Alam le 27 Novanm. Alam in kondann 3 an prizon e 100 000 roupi lanmann pour sak viktim, e si i pa pey sa lanmann dan lespas en mwan ki sa santans in donnen, i pou kondann 6 mwan an plis prizon pour sak sa lanmann ki i pa'n peye. Vi ki tou le kat santans 3 an prizon i mars ansanm, i fer ki an tou, Alam pou fer zis 3 an prizon e pey en lanmann 400 000 roupi. Departman Lanplwa e ARID, toulede i dir ki zot krwar ki sa santans pa apropriye e ki i en pti pe tro mou akoz trafik imen i en krim ki tre grav. Lo kote Departman Lanplwa, nou, nou ti ava ekspekte en santans pli sever. Akoz pli sever, se ki nou anvi ki en legzanp i ganny etabli, ki nou Sesel, nou pa toler human trafficking. Human trafficking i en krim enternasyonal. Nou en pti pei dan Losean Endyen, e i vre, mannyer nou lekonomi i ete, nou bezwen travay etranze dan nou pei. Me i enportan ki bann anplwayer, be it Seselwa, be it etranze, zot konpran ki i annan apel human trafficking, i en krim. I en krim ki nou pa ekspekte okenn anplwayer venture ladan. E parey mon pe dir, nou ti a kontan en santans pli sever, afen ki lanplwayer, envestiser, osi bann recruitment agency, zot konpran ki sa i totalman en krim e ilegal Sesel. Pour mwan, mon war i tro lenient, akoz zot in servi sa bann dimoun pour kapab ganny zot larzan lo la, e sa i gross human trafficking, so mon pa war. Petet kwa ki ou ti a konsider konman en santans ki zis pour sa lofans? I a konsider konman en santans ki zis? OK. Nou ti a prefere war ki sa santans i mars separeman. Savedir, i annan kat viktim, i fer 3 an pour sak sa viktim. An tou, savedir i fer 12 an. E nou, nou trouv 12 an i ase rezonnab. Si zot ti'n, konmsi gard sa ki zot in dir, konmsi pa fer li vin en, konmsi i a vin en leson pour en bann konpran pour dir, be Sesel, gete nou serye nou. Nou pa neseserman soutire sa bann kalite labi koumsa, ou war. Petet ou krwar si sa santans pa ti'n mars ansanm, i ti ava en pti pe pli zis? En pti pe pli for, wi, i ava en pti pe pli for. Pour donn leson bann dimoun, akoz i annan de trwa zot ki pe fer sa kalite trafik sa isi Sesel. E i enkli Seselwa dan ta. Ou konpran? E konmsi i a fer, anvoy en mesaz for pour zot deor, pour dir i pa neseserman byen ki zot pe fer avek sa bann imen. Akoz zot pey en kantite larzan pour vin Sesel, mazinen. Zot rod loan pour vin isi Sesel, akoz zot pa konnen pour dir zot pa devret pe rod sa loan pour vin Sesel. Personn pa gid zot. Zot bann dimoun ki vilnerab, so zot ganny abize koumsa, i pa byen. Komite kont trafik imen pou donn zot reaksyon lo santans Faisal Alam pli tar pandan lasemenn. E touzour an sa ki konsern move tretman travayer etranze, ARID in dir ki zot pe ed de travayer etranze ki zot anplwayer in kit zot dan lakaz san delo e manze e ki zot pa ti santi zot an sekirite dan sa lakaz kot zot ti pe reste. Sa i de travayer Bangladeshi ki ti pe travay pour en lakonpannyen sekirite. Chairman ARID, Luciane Sofola, i dir ki sa lasosyasyon in kapab ganny en landrwa konvenab pour met sa de travayer e fer provizyon pour zot ganny manze, antretan ki zot fer kontak avek lotorite konsernen pour vwar ki pou arive avek zot. Be prezan zot pa'n ganny bennyen, zot pa'n ganny manze, zot pa'n manz son aswar Mardi, e nou breakfast bomaten pa'n gannyen. Prezan, kote imaniteryen, mwan mon'n kontakte sa madanm kot Caritas pour ed sa bann manrmay ek lasistans manze akoz zot napa. E sa ti ganny organize, zot kapab ganny lunch avek en pe keksoz pour aswar. Apre pour son la, mon krwar i annan en dimoun in santi zot soufrans, in donn zot 700 roupi pour ed zot ankor avek sa. Me prezan, dan kote, pour sa case ki'n arive aswar, sa ti Vandredi, mon ti ganny call ki zot dir pour dir zot per dan lakaz zot tousel, akoz, bon, konmsi en pti pe pli boner, anviron mon krwar dan 4h30, 5h par la. Ti vini, ti donn zot zot larzan, OK? E en pe larzan ki zot in dekrir ek nou, kwa sa bann larzan e pourkwa. Me selman, of course, payslip pa zanmen annan pour kapab, pour konn egzakteman kwa sa bann zafer i detaye. Prezan in donn zafer in ale li. Apre dan, mon krwar, anviron kekfwa 5h30, 7h30 par la, e madanm ti vini, ti dir zot koumsa, rann sa uniform, rann sa sang, la zot paspor ki ti ek nou, e ARID ek Bernadette, ava donn zot tiket pour al dan zot pei prezan. Me lo son kote, Direkter Zeneral pour Relasyon Travay dan Departman Lanplwa, Steve Monet, i dir ki zot okouran sa sitiasyon e ki zot an kominikasyon avek sa anplwayer pour asire ki sa de dimoun i annan en landrwa konvenab pour zot reste e ki zot pe ganny manze e bann swen de baz. Dan sa ka kot de travayer i pe claim, ok, zot pe claim konmkwa zot in ganny abandonnen, minister in ganny enformen par lanplwayer ki i annan en konfli. Ler mon dir en konfli ki'n leve ant lanplwayer avek ARID. ARID in, dapre konpran, in apros sa de travayer, e sa de travayer i dir zot annan serten tretman ki zot konsider pa drwat, pa korek. Minister Lanplwa, li, all along, in an kontak avek sa bann travayer etranze. E zot in vin meeting kot nou pour zot claim ki zot pa konnen lekel ki zot anplwayer, totalman pa korek. Pour zot claim ki zot pa konnen kot pour ale, i pa korek, akoz nou Minister Lanplwa, nou'n ganny plizyer meeting ek sa bann travayer etranze. Zot konnen kot mon lofis i ete, zot in deza vin dan biro kot mwan, nou'n koze. So, pour dir ki zot in ganny abandonnen, mon krwar sa term i totalman pa apropriye. I annan en malantandi between zot ek zot lanplwayer, i annan en malantandi between lanplwayer avek ARID, e mon krwar dan en moman fristrasyon, lanplwayer in dir zot al kot ARID, vi ki mannyer komosyon in arive. Si zot status i legal dan pei, wi. En nouvo lakonpannyen in aste, zot ti partenir avek en lot lakonpannyen avan, en new envestiser in vini in aste sa lakonpannyen. So, ler in aste sa lakonpannyen, sa bann travayer in reste Sesel pour travay ek sa lakonpannyen. Akoz pa zot lafot ki lakonpannyen in vann. Zot in vini avek bi pour travay, sonny zot fanmir. So, zot in kontinyen travay. Antretan ki nou minister, nou'n travay ek sa nouvo lakonpannyen ki'n aste zot pour rod GOP, rod en lakaz ki sertifye par lasante, i prop, i prop pour zot kapab reste, e all along, sa prosedir in la an plas. Ok? Ziska semenn pase, kot sa bann keksoz in devlope, parey mon dir, kot in vini, keler in vini, nou osi nou en pe sirpriz nou minister. Akoz sak repriz ki nou'n zwenn sa bann travayer, zot ti napa konplet saler, zot ti napa konplet manze, zot ti napa konplet akomodasyon. Annefe, nou lenspekter, in plizyer repriz in pas kot zot pe reste. Lasanble Nasyonal ki'n aprouv bidze pour kat antite ozordi, sa i Komisyon Lenerzi, Lotorite Licensing, Komisyon ki sirvey lantrepriz piblik ek Komisyon Reveni. Komisyon Lenerzi ti ganny reprezante dan Lasanble Nasyonal par Minis Wallace Cosgrow e son Sef Egzekitif, Tony Imaduwa, parmi lezot zofisye. Msye Imaduwa in dir ki par lafen lannen prosen, Sesel pou'n fini ganny son kapasite 5% lenerzi renouvlab, e sa i en lobzektif ki inisyalman ti pour 2020. Nou annan de proze in the pipeline, i annan sa 5 megawatt lo Romainville, apre i annan sa 4 megawatt floating PV. So, nou anvizaze konstriksyon i konmanse early 2019 e i fini lafen 2019, e sa i pou tonm plis ki 5%. So, nou pou meet nou target 5% by 2020. The issue nou annan se ki aprezan nou pou reach 15% 2030. Msye Imaduwa in dir ki letid ki Komisyon Lenerzi pe fer i montre ki pei pou bezwen en melanz kalite sistenm lenerzi renouvlab pour kontinyen bouz ver son vizyon 100% lenerzi renouvlab. Kestyon ki poze, eski i annan sa sinerzi ki pe ganny devlope, petet ou lenstitisyon ki ou pe dirize, avek minister ki responsab pour lakaz? I annan en, ki nou apel en regilasyon ki normalman dan sa sekter nou apel li Green Building Code. E sa Green Building Code li, i donn bann guideline e osi bann mezir ki mannyer ou devret pe konstri or design ou lakaz ki fer li pli soutenab, ki fer li servi mwens lenerzi, e osi i fer li conducive pour enstal sistenm soler lo la. Lasanble in aprouv bidze Komisyon Lenerzi pour en sonm 18.5 milyon roupi. Lasanble in osi aprouv bidze pour Lotorite Licensing pour en sonm 18 milyon roupi. Lotorite Licensing ti reprezante dan Lasanble par Minis Maurice Loustau-Lalanne, son Sef Egzekitif André Pool e lezot zofisye. Size prensipal ki ti leve pandan deba ti lenspeksyon e sirveyans pour asire ki bann dimoun e bann letablisman ki annan license i respekte kondisyon zot license. Dan ka parey i annan sa bann bato touris ki vini, zot annan zot bann bisiklet, zot kliyan i ganny debarke ek zot bisiklet. E mazorite letan bann bisiklet napa en license. Bann lazans vwayaz ki annan pou fer avek cruise ship in ganny enformen, okenn touris ki debark lo cruise ship i pou bezwen lwe bisiklet avek bann fourniser isi lokal, e zot pa ganny drwa sorti avek bisiklet pou kapab donn zot kliyan. E napa zis bisiklet. Parler zot osi debark bann labwason dan bann cool box, et cetera. E sa osi zot napa drwa, akoz fodre zot pas en prosedir ladwann, e zot pa fer li. So sa osi en lot item ki zot pa pou kapab debarke, met lo lasose. Ti osi annan kestyon license pour bann letablisman ki fer tapaz e polye lanvironnman. Malerezman, Msye Chair, pour le moman, i tre difisil san laprev pour nou pran aksyon kont license sa bann letablisman. Vwala nou pozisyon kot nou ete ozordi. I sanble mwan fodre mon donn li en loto. Mon pou donn li en loto. Prezan dan sa loto la, nou met en lapolis, nou met son lenspekter, apre nou met sa boug lanvironnman ek son noise machine. I annan de sa masin, i kapab met toulede dan sa loto. I ganny en call, i dir entel pe fer tapaz, zot a bouze. A tan met kot sa letablisman, ou a pran en kou sa sound reading, a gete, apre ou antre anndan. E la ou'n fini build ou case. E koumsa nou pou al delavan. Lasanble Nasyonal in osi aprouv bidze pour komisyon ki sirvey lantrepriz piblik pour en sonm 7.5 milyon roupi e osi bidze pour komisyon reveni pour en sonm 128.7 milyon roupi. Se selman en pti pe plis ki 19 milyon roupi ki ankor reste an term depozit lo kont bann kliyan dan Labank Habib. Sa konpare avek en total plis ki 93 milyon ki ti annan an Septanm, ler ti anonse ki sa labank pe al fermen. Labank Santral in dir ki sa i montre ki kliyan pe tir zot larzan avek sa labank, parey zot ti'n ganny demande pour fer, e ki prosesis pour Labank Habib fermen pe al byen. Menm sa, Labank Santral in dir prosedir pour dimoun transfer loan avek sa labank i pe fer pli dousman. Mwens ki en mwan avan ki Labank Habib i ferm son laport pour son loperasyon avek kliyan, Labank Santral i dir ki kliyan in fini tir anviron 75 milyon roupi ki zot ti annan lo zot kont avek sa labank. Lakantite larzan ki ti annan an term depozit in sorti en pti pe plis ki 93 milyon an Septanm pour ariv ziska par anba 20 milyon roupi lafen Oktob. Direkter Divizyon Sirveyans Finansyel kot Labank Santral, Aaron Leong Pon, i dir sa i montre ki kliyan pe tir zot larzan avek sa labank parey zot ti'n ganny demande e ki sa labank i annan ase likidite, plis ki 52 milyon roupi, pour fer sir ki tou kliyan i ganny rann tou zot larzan. Nou remarke ki bann kliyan pe move out zot deposits in an orderly manner. Selman one thing ki nou ti anvi port latansyon pour piblik, se whilst dernyen zour pour labank fermen, se le 28 Desanm, nou ankouraz bann piblik to come forth, pa esper dernyen zour pour zot retir zot larzan. Lo son kote, Direkter Divizyon ki responsab pour lenklizyon e soutyen vizavi konportman finansyel kot Labank Santral, Liz Julienne, i dir zot pa'n ganny bokou kliyan ki'n raport kot zot avek bann problenm anliny avek sa prosesis. I dir ki an tou zot in rikord en kenzenn query e ki sa i montre ki napa panik. Toudmenm, i dir ki enn bann konsern ki'n leve i an relasyon avek bann kou ki kliyan i bezwen peye pour transfer zot loan avek en lot labank, keksoz ki pe osi retard prosesis transfer loan avek en lot labank. E dan nou dernyen kominikasyon, nou ti dir pour dir bann kliyan pa pou neseserman ganny sarze bann fee ki asosye avek bann tranzaksyon ant zot kont Habib avek sa nouvo kont kot zot pou anmenn larzan. So, nou ti a kontan klarifye pour dir sa fee ki nou pe fer referans avek i an regardan bann transfer zot bann deposit oubyen larzan ki dan kont to en nouvo labank. La, Labank Habib pa pe sarz okenn fee. Me an se ki konsern transfer loan, parey nou kapab okouran, i annan bann fee ki asosye avek, par egzanp, fee legal, kot dan sa bann ka, sa kliyan i pou bezwen pey sa fee ki asosye avek transfer sa bann loan. Sa kliyan li, i ti avek Labank Habib, pa li ki'n anvi labank fermen, akoz ki li ki bezwen peye pour li tir son loan ek Habib, pa li ek en lot? I annan serten fre ki Labank Santral i kapab annan direk kontrol lo la, when it comes pour nou kapab, kot konsern Habib ki annan kontrol. Me ler i vin avek bann konponan ki ou pe bezwen lyez avek bann lezot parti an deor sa laranzman, i vin en pti pe konplike la. Se pour sa ki sa bann bout kot i an deor sa laranzman ant Habib ek Central Bank, la malerezman bann kliyan pou bezwen. Me ki arive avek bann larzan ki reste lo bann kont ler 28 Desanm i arive e labank i ferm son laport? I annan en prosedir ki pou ganny swivi anba lalwa, kot sa bann larzan pou ganny transfer kot Labank Santral, e sa bann larzan pou ganny administered by Labank Santral. So anyone ki fall dan sa lalis ki bann dimoun pankor claim zot larzan, zot bezwen vin direk kot Labank Santral. Lo kote loan osi, Msye Leong Pon in dir ki diskisyon pe fer pour vwar ki pou arive. Lo kote bann travayer sa labank, pour le moman, Msye Leong Pon i dir tou i ankor pe travay avek sa labank e ki Labank Santral e osi Labank Habib in fer diskisyon avek lezot labank pour abzorb sa bann travayer. Zis pour note ki Labank Habib ti annan en pti pe plis ki 1800 kliyan e deza plis ki anviron 500, laplipar ki ti annan bann gro sonm larzan, in fini tir zot larzan avek sa labank. Lapolis in raporte ki Peggy Richemond, aze 40 an, ki reste Anse Royale, in ganny raporte manke par son fanmir. Peggy in absant son lakour Anse Royale depi Sanmdi le 1 Desanm. Lapolis pe demann nenport dimoun ki konnen kote Peggy i ete pour kontakte zot. CARE in rekonpans en senkantenn fasilitater progranm Klib CARE dan lekol pandan en seremoni ki ti fer kot CARE House resaman. Sa ti fer dan prezans Minis pour Ledikasyon, Madanm Jeanne Simeon. Lorganizasyon non-gouvernmantal ki fer kanpanny pour edik e konsyantiz dimoun lo bann sibstans danzere e osi ed zot devlop rezilyans, CARE, in rekonpans tou bann ansenyan dan lekol ki'n travay avek zot dan progranm Klib CARE e ede fer bann travay prevansyon labi sibstans. Sa ti pandan en seremoni kot en senkantenn ansenyan ti resevwar zot sertifika. Direkter CARE, Madanm Nuella Gontier, i dir ki zot fer sa progranm an kolaborasyon avek Minister Ledikasyon. Zot kontribisyon vreman, vreman enportan, akoz zot pe fer vreman en travay ki primordyal dan sa travay prevansyon dan lekol. Miss Rita Dogley i parmi sa group ki'n ganny sertifika e pandan 22 an in travay avek Klib CARE kot lekol Bel Ombre. Esey fer nou mye, akoz nou ti annan bann group manrmay ki nou'n ankadre. Kanmenm pa tou ki'n pozitiv, me selman nou'n kapab fer sanzman dan enn, de, trwa. Se menm sa ki pe fer mon reste, akoz mon believe ki nou kapab fer sa diferans. Bann defi ki nou fer fas, se ki i annan zanfan ki vin ek zot problenm. Prezan nou sey counteract avek sa bann problenm ki parler pa fasil, zot pa tande, me ler i koumsa, nou met zot pli lwen dan lanmen, swa counselor, swa CARE menm. Madanm Gontier i ankouraz bann zanfan ki pas atraver progranm prevansyon pour donn en koudmen bann ki pe tonm dan labi sibstans pour zot kapab sanz zot lavi. Avan terminen, annou revwar bann gran tit sa bilten. Zofisye taks pe aprann ki mannyer pour pli byen administre peyman taks pandan en forum ladministrasyon taks dan bann pei Lafrik, ATTAF, ki pe fer isi. En gran parti lavil Victoria ti san elektrisite bomaten apre ki serten kab PUC ki pas anba later ti'n andomaze avek dril. Departman Lanplwa e ARID i dir ki zot pa satisfe avek santans ki Lakour in pase lo Faisal Alam pour trafik imen. E La Réunion in annan bagar ant bann zile zonn e lafors sekirite Port Est, kot gaz fer plere in ganny tire par lafors sekirite. Nou remersi zot pour swiv sa bilten nouvel e bonswar.